Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí motoróm bái bála asó buliyóre. Yián tukkán Borma zubanor ekkán hóbor. Fotó totó yó dehór, dehór de Rohingya eriya. Ere legedde, noiya aiyédde Rohingya 12 zon Bandorbonor hénti, Bandorbonor dase pablik ókkole ítarare ouliyóre dóriyóre Bangladecor nizam zin BGB asé, ítarare gosái diyé, en hoiyóre likké. Yáni zeto legedde Januari 16 tarik 2025, Arkanor Mongdóharittún Bangladecor uzu mani taiya muin hóde gair kanuni noiya Rohingya ókkol gura fuain só zon óite loi Rohingya 12 zon. Ítarare Bandorbonor pablik ókkole dase goto hailla Januari 15 tarikor din dóriyóre Bangladecor BGB hóde nizam ítarare gosái diyé buli zana giyé en hoór. Tini zeto aró legedde Nabdoijjare faraiyóre dase Ali Hodomor hénti, gair kanuni Bandorbonor uzu, Bandorbonor ma aiyóre foóñiccé de héçe Bandorbonor dase, Robar Bari hóde, Robar Bari likí de malla, mani farar nam óibo deri. Yián maze dase só zon Rohingyar, gura fuain só zon loi, 12 zon Rohingyare dase, pablik, mane Bandorbonor pablik ókkole dóriyóre Bangladecor BGB re gosái diyé buli zana giyé en hoór. Toi ítara dóriyóre baade ítarattú fusár asár no goré no. Te éçe hóde, ítarar fusár goijjé de éçe, Bormattú dase ítara háite loite dukkót baziyóre, dukkót foriyóre, solte filte osubida óiye de tara, ítara dase Bangladecor uzu aái zargói, mani 4 din foijjonto háñçiyóre bóle ítara kucíc goríyore ítara eddur foijjonto foóñiccé deriya. Toi ítara ziíne dalal ókkol ainné ítarattú dase dáiyore ítara eçe aigiyói de ze dalal ainné mor kiyale ítarattú sur gorí dáiyore aái zargói de en óibo deri. Yar baade BGB r ziín dhoóñr dhoóñr dhair dhoóñr asé, ítara dase mamala yiánore, ítarattún aró uore asé de ítarar loiyóre biyasana goríbo, mocora goríbo buli zana giyé en hoór. Zane, te ítarare, BGB ókkolor uore dase ítara zanaiyóre, ítarar mocora mozin manúic inore zendilla zorimana gorá foré, endilla goríbo, en hoiyóre Mount Daily News ottú e hóbor gán pablik goijjé deriya. Te baki ekkán hotá tara golti gorédde ziín aiyér, tara de duk bordac gorí aiyér de yián sóiyi. Tarare Moge zulum goríyore háite loite Mog bagi ókkole dase ítarare tong gorér, zulum gorér. E hotá gán tarattú hoite bor ói zagói, ya ki hoór ítara háite loite dukkót foijjé de tolla. Tar mani ítara hái loi no fari de, e endilla orwa. Hakikot ziyán dhíka hotá asé, yián duniyai no zaner, interview gorédde ítarattú hon accíl de, ítarare, ana bale añáráre Mog bagi ókkole beca beci zulum gorér, yar age añáráre militari hókumote zulum goijjé, añára gosara tosara ói giyé de, eçe Mog bagi ókkole de añáráre dóriyore, gunári lor, zulum gorér, fuain sain loi zargói, hé, háite loite dase, añárattú tarár duk, mani duk bordac gorí no fari, ítarar e Mog bagi ókkole añára de, e hotá gán no hoór, ó hotá gán no hoór. Ó háite loite dukkót foijjé, ikká zargói hotá hoó. Háite loite dukkót foille dase, kemor maze tuáñrare háiddo dibo deri, ar ki dibo? Tar baade yó hók hotá gán tara zani fari, zara tarattú ziyánlla dá foijjé, donor uore mojbur goijjé Mog bagi ókkole, e hotá gán duniyare no zanar, afsus sáte hóbor hotá gán olla. Te ainde aindilla no goijjó bazi ókkol, onorare eçe táite no de diba, honnúa keén gorédde, keén no gorédde, iín añárattú gondar hóbor, gondat, minitor hóbor, minitor maze asé, incállah, biiznillah. Te añára barkule zara así, duniyare zedur foijjonto zana fore, lekáleki gora forok, zenguri gora forok, añára gorir, alhamdulillah, yiánore hál gori, ya Allah. Honikka raton no hál, Allar raton maze. Te tuáñra hók hotá hoite gele onorattú bor ói zagói. Tuáñra háile no de, de niki? Háile no fari bolla mojbur hone goijjé. Tuáñra to hone gorér. Hotá yián no hoiba. Te endilla no goijjó, mumkin hók hotá gán hoiyó, take duniyai de asé, tuáñrar mamala yián loi, Rohingyar mamala yián loi, bahas inta gori fare mane goijjó. Allah taala bekkúnore buzíbolla toufik ata gorí douk, baki Allah hefazot gorouk, incállah, biiznillah. Yián tu arekkán hóbor, yián tu asé añárar Aikkafor hóbor. Aikkafor hóbor, buijjó niya? Te tarík óilde 16 tarík Januari 2025. Lekédde, Gó Yuwa hóde Gó fara yiánottú de asé, Yongkang Yuwa hóde fara, Yongkang fara hóde yiánottú zargói de Mog bagi ókkolor hátiyar bagaira, mani dhoóñr dhoóñr hátiyar bagaira ókkol loiyóre de asé, ar ostoro bistoro loiyóre ekkán zargói de, endilla Mog bagir de asé, tomiyán ókkolor hóborore, ettijja hóbor loiyóre, militariye jet plane diyan loiyóre bumbari goijjé. Buijjó né bái, ende buzó mane abbaro hoór, Aikkafor Gó fara hóde yíanottú asé, Yongkang fara hóde yíanottú zargói de Mog bagir ekkán Bút óibo deri. Noóile gari óibo, noóile bút óibo. Eçé de gari zolodde dehá zadde wa. Sei Mog bagi ókkole zate dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol, endilla larái sáza mana ókkol, guli wagaira ín loire bóri zadde eçé. Militari de asé, ettí hóbor loiyóre, háwaiye hámla goijjé, diyan plane aiyóre bóle hámla goijjé. Yíanore mariyóre de asé zali di félaiye de foto ín dehó de ín eriya. Mog bagi ókkolor gari dehá zar. Ei din foto dehór ín, yíanor mutallek ín de asé, aikká maze aijja 16 tarík Januari 2025 dinor hóbor eriya. Te Mog bagi ókkol jahannamot di diri militari ókkole. Te ín te añárattú fúniyóre kúci hóbor de, zin Rohingya gorí no fare, ín tara tara baziyóre dunúwa ducmon Rohingyar. Tara tara bazi marok. Yíanor maze añárattú kúci zargar, Allar hañse cúkuriya gora fodde. Ó Allah, añára ze ham gorí no fari, zalem ókkolore añárattú mani dat báñga juab don accíl. Zettót maze añára ettefak ói no fari, Allar hukum nai. Baral añára, ei zalem ókkole tara tarare Allah de asé, tarare, ó Allah, tui saile faro den dile. Ei zaleme zaleme bazai tara tara toba gorí dodde, yíanor maze Allar cúkuriya adai gorí. Buijjó né, añárattú yíanor maze cúkuriya adai gora fodde Allar. Dunúwa añárar ducmon. Bazok, marok, tara tara morok goi. Ze mori ze za, lekin añára dhákettú Rohingyattu mozbut ówa foribó. Buijjó né, laçir zuar laçi dibálla toiyar táa foribó. Buijjó né, luwar zuar luwa loi, fulat loi, fulator zuar de asé, fulat loiyóre dibálla añárattú toiyar táa foribó. Kiyólla, wokto takaza gorér de. Ducmonor átor maze laçi tuáñr átor maze háille óile, tuñí fiça háiba. Zeni yar age háiyo. Rohingya ókkol uciyar. Ze zendilla hoibo, houk, ze zendilla hoibo, goró goi, añára átiyar dóri no faijjum, engoddí tará tui tará yían buzíri houk. Lekin hál ehón wokto takaza gorér de hondilla, ducmonor hátor maze, zetór maze hátiyar asé, tuáñttú yó hátiyar táa foribó, ducmonor hátor laçi asé, tuáñttú laçi táa foribó. Buijjó né, tuñí uidda áte, háli áte, ítaralloi mukabela gorí no faribá. Mukabela gorí no faribá, no farile fiça háiba. Tala hoidde, wokto takaza gorér de, ódode Rohingyattú yó tará dóilla laçi lai. Yían onorattú añárattú buzíyore ham gora foredde. Murubbi ókkole zendilla hoibo houk, buijjó né, íkka no zaiyó. Wokto ki takaza gorér yían saiba de. Yíantu arekka no zode, Rohingya ókkol Bangladecor ekkule Tengna Bondi dóra foijje de hóbor eriya. Te eçé añí baiththá gorí onorare buzái dim, ar bái, yían buzí buzái di, yíanor bútore yían dali hoto boni te din na. Te iín de asé Tengna Bondi félai di Rohingya maiyafuain morotfuain, buzón né, 38 zon. Tengna cóoror maze dórat foijje yían hoór. Bangladecor guli eriya. Tarík óilde Januari 16 tarík, 2025. Bangladecor Tengna hoó de Tengna Bondi jeçír inti 30 zon foijjonto gura fuain loi uddúa, gura fuain 30 zon loi uddúa, bekkúne 38 zon, goto hailla 15 taríkor din de asé, Bangladecor nizo asé BGB hoó de ítarar átor maze dórat foijje buli zana giyé hoilo. Buzón né? Te aró bout lamba lekí, lamba no zar, mor bái ítarare BGB dóri fusár asár goijjé, ítara háili no fari, ere aizar goi diyan hoór ba. Tar baade hók hotá no hoór. Ítara 5 din foijjonto áitte bóle. 5 din foijjonto háñçiyóre ítara Tengna maze aiyóre moissu gai di. Tóile Arkanor inti 5 din foijjonto fare fare háñçi aiccé den dile buzíri. Ítara de asé, zine dalal ókkol annin, ítarattú de asé daiyóre, ítara sur gorí 5 din foijjonto háñçiyóre de asé, Tengna maze moissu eçe BGB r átor maze dórat foijje en hoór. Toi eçe yó BGB ókkole hoó de hondilla zin añárar uore zanaiyum, uore biya zana gorí ere baade ítarare zendilla mani zorimana gora fore, zendilla aiyé yó gora fore goijjum en hoiyóre, midiyar torfóttu hoiyé de, BGB ókkole hoiyé de. Te yíano Mongdo Daily News or hóbor, buijjó né, mor bái. Toi iín de asé Tengna Bondi inti ba. Gura fuain 30 zon, dhoóñr manúic, maiyafuain taiyafuain loi uddúa 38 zon. Buijjó né? Iín Tengna Bondi dórat foijje de. Te ítara yó dode en hoór, añára háili no fari, ere de asé aizar goijjé de, 5 din foijjonto háñçiyóre Tengna foóñsi gai, BGB r átor maze dórat foijje, dalal ókkol de aiccé. E hotá eriya, to hók hotá no hoór. Ítarattú dái kella foijje de, tuáñrare hone mojbur goijjé de. Háili no fari hoó de íba, híyan te yá mubin hotá. Yían de asé, tuáñra háili no fari aiyó de nilor. Tuáñrare háibolla, loibolla tong hone goijjé, mojbur hone goijjé. Hotá yían kella no hoór. Eçé añí yían de asé mubacir tarálla interview goijjé nila ekkán video clip fúinni. Bidiyan hodún to buzar goijjé, ítara hoó de añárar hone kessú no goró, hoó de añára háili no fari aizar goijjé en hoór. Auzubillahi minash shaitan. Bidiyan to bidiyan de rakól enne, kom se kom bidiyan muggo morot to ese gai dile enne. Tuáñrare Mog bagi de asé, sereda to tong gorí félaiye de, tuáñrar fuain zane to dóri loi zar goi de, tiañ foicá guna lodde, iín tuáñra iín kella hoi no faro. Iín ken duk gorí dile, o Rohingya ókkole cíkai di diye, cíkai di diye, ar hotá hoitam. Tuáñra ziyán interview do, tuáñra ziyán dai, yor hakikot duniyai ekkán, tuáñrar mosola iyan hal gorí bóle ekkán rasta óile banai do na. Ehón duniyai zane Mog bagi ókkole tong gorédde, ehón military nai. Ehón zin tong gorér bekkún Mog bagi ókkole gorédde, zulum gorédde Rohingyare. Zaibar uore mojbur gorédde. Hotá iyan kella tuáñra no hoó. Háili no fari, aizar goijjé háili no fari, tuáñra bakka táki de niki? Tuáñra eçé zindigi Bangladecot no falibo. Bangladecot zindigi no falibo. Óto zagói foribo. Zagói zeto foribo, dec iyanot añárattu ziyanolla dá foijje, ze añárare dáibolla buli mojbur goijje, dahait inor hotá duniyar mottú zahir goijje na. Iín añáráre endilla endilla zulum gorédde en hoiyóre. Táki tuáñrar mamela yían duniyai de asé, ikká nozor diyóre yían hál gorí fare ekkán rasta fafán. Enkén cíkai diya foribó de bazi ókkol onorare. Allah khair gorouk, incállah. Ji, cúkuriya, assalamu alaikum.